Sejam bem-vindos, galera, a mais um vídeo de Minecraft, e hoje o desafio é o seguinte, galera. Você já imaginou como seria uma batalha entre um noob, um pro e um hacker? Hoje, pessoal, a gente vai saber como seria isso, e o tema de hoje é King Kong versus Godzilla. Então bora lá, galera, vamos ver como seria essa batalha, e deixa nos comentários já quem você acha que ganhou, beleza? Então, bora pro vídeo! Unknown brain, Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating things on all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing amigos.